हरिः ओं नमः सर्वेभ्यः। अद्य 20उत्तर-द्विसहस्रतमवर्षस्य मे मासस्य 31तमे दिनाङ्के गीताप्रवेशस्य प्रथमभागस्य 45तमकक्षार्थं सर्वेभ्यः स्वागतम्। अत्र मदुपर्थे मतुप् प्रत्ययः। अत्र मदुप् इति न कोऽपि शब्दः अस्ति। अत्र मदुप् इति प्रत्ययः एव। तस्य प्रत्ययस्य कश्चन अर्थः भवति। कः अर्थः इत्युक्ते अत्र अस्य वा अस्मिन् वा अस्ति इति अर्थः भवति। अत्र मदुपर्थे अन्ये केचन प्रत्ययाः सन्ति, यथा मतुप्, इणिन् एवं अन्ये प्रत्ययाः भवन्ति। तस्मिन् गणे प्रथमः, तस्मिन् अर्थे तस्मिन् गणे प्रथमः प्रत्ययः मतुप् इति प्रत्ययः। अतः तस्य अर्थः एव मदुप् इति अर्थः उच्यते। अतः मदुपर्थे एवम् उच्यते। अतः मतुप् इति प्रथमः प्रत्ययः। तस्य अर्थः कः भवति इत्युक्ते अस्य वा अस्मिन् वा अस्ति इति अर्थः भवति। अत्र एकम् उदाहरणं दृष्ट्वा अर्थस्य अपि अवगमनं प्राप्नुमः। अत्र श्रीमत्, अत्र मतुप् इति प्रत्यये पकारः गच्छति, उकारः उच्चारणार्थः केवलं मत् इत्येव भवति अन्ते। अतः श्री प्लस् मत्, श्रीमत्, अर्थः कः भवति? श्री अस्य अस्ति, नो चेत् श्री अस्मिन् अस्ति इति अर्थः भवति। इत्युक्ते श्रीमान् इत्युक्ते तस्य पुरुषस्य श्री, नो चेत् पुरुषे श्री अस्ति इति अर्थः भवति। अतः तथैव तस्य श्रीमत् इति प्रातिपदिकं, पुंलिङ्गे प्रथमाविभक्ति एकवचने श्रीमान् इति रूपं, स्त्रीलिङ्गे श्रीमती, नपुंसकलिङ्गे श्रीमत्, एवं रूपाणि भवन्ति। अतः मतुप् इत्यत्र केवलं मत् इत्येव भवति। अत्र श्रीमत्, तथैव विभूतिमत्। सो विभूतिः अस्य अस्ति, नो चेत् अस्मिन् अस्ति। सो विभूति बिलाङ्ग्स् टु हिम् आर् विभूति इस् वितिन् हिम्. So that's the meaning. So तथैव भक्ति अस्य अस्ति, नो चेत् अस्मिन् अस्ति वा इत्यस्मिन् अर्थे भक्तिमान्। दीप्तिरस्य अस्ति, दीप्तिरस्मिन् अस्ति इत्यस्मिन् अर्थे दीप्तिमान्। तथैव धी प्लस् मतुप् धीमान्, श्रुति प्लस् मतुप् श्रुतिमान्, हेतु प्लस् मतुप् हेतुमान्, बुद्धि प्लस् मतुप् बुद्धिमान्। अत्र सर्वत्र पुंलिङ्गे बुद्धिमान्, स्त्रीलिङ्गे बुद्धिमती, नपुंसकलिङ्गे बुद्धिमत्, एवं रूपाणि भवन्ति। So it's very simple. It belongs to or it is within that particular vyakti. That's what it means. So that's the meaning of matup pratyaya, and even the same meaning is applied for all the pratyayas in that particular group, like matup and inin and others. So one special about this pratyaya is यदि प्रातिपदिकं नो चेत् अङ्गम् अकारान्तं भवति, तदानीं मत् इत्यस्मिन् स्थाने वत् इति आदेशः भवति। उदाहरणं पश्यामः। बलम् अस्य अस्ति, नो चेत् अस्मिन् अस्ति इत्यर्थे बल प्लस् मतुप्। अत्र बल इति शब्दस्य अन्ते अकारः वर्तते। अतः मत् इत्यस्य वकारादेशः भवति, वत् इति आदेशः भवति। अतः बलवत् इति भवति। अतः बलवान् इति पुंलिङ्गे, बलवती इति स्त्रीलिङ्गे, बलवत् इति नपुंसकलिङ्गे। तथैव एवं यत्र अकारः वा आकारः वा भवति तत्र वत् इति आदेशः भवति। अतः दोष प्लस् मतुप् दोषवत्, ज्ञानवान्, देहवान्, प्रतापवान्, भगवान्, श्रद्धावान्, सत्त्ववान्, आश्चर्यवत्। So एवं अत्र रूपाणि भवन्ति. And another thing is the previous apatyarthe, it is not so easy to create our own pratipadikams, but when it comes to matupartha pratyayas, we can try to frame our own pratipadikams on our own. So it is less error prone in most of the cases. So we can take any pratipadikam and we can actually attach matu pratyaya and we can create our new pratipadikams in the same meaning. So let's go on to the next one. अत्र अग्रिम प्रत्ययः वर्तते
मदुबर्थे इनिन् इति प्रत्ययः पुनः इनिन् इत्यस्यापि अर्थः अस्य वा अस्मिन् वा अस्ति इति तस्य अर्थः भवति उदाहरणं देह प्लस् इणि अत्र इनिन् इत्यत्र अन्तिमनकारः गच्छति केवलम् इणि इत्येव भवति अतः देह प्लस् इणि अत्र देहि देहिन् इति रूपं भवति पुनः प्रथमा विभक्ति एकवचने पुंलिङ्गे देहि इति रूपं भवति पुनः अत्र प्रक्रिया एवं भवति इनिन् इत्यत्र नकारः गच्छति पुनः इकारः नकारोत्तर इकारः अपि गच्छति केवलम् इन् इत्येव अवशिष्यते देह प्लस् इन् देहिन् इति प्रातिपदिकं देहिन् इति नकारान्तप्रातिपदिकं प्रथमपुरुषे एकवचने पुंलिङ्गे देही इति रूपं भवति स्त्रीलिङ्गे देहिनी इति रूपं भवति नपुंसकलिङ्गे देहि इत्येव रूपं भवति तथैव राग प्लस् इन् रागी योग प्लस् इणि योगी भोग प्लस् इणि भोगी त्याग प्लस् इणि त्यागी मौन प्लस् इणि मौनी किरीट प्लस् इणि किरीटी शश प्लस् इणि शशि संन्यास प्लस् इणि संन्यासी संयम प्लस् इणि संयमी अत्र सामान्यतया देही रागी योगी भोगी त्यागी एते शब्दाः अस्माभिः श्रुताः एव अतः एते शब्दाः सर्वे अपि इनिन् प्रत्ययान्तशब्दाः इति अत्र जानीमः so any questions here and generally this prakriya with akaranta pratipadikams are little easier we can directly form any we can even form our own new pratipadikams using inin pratyaya if the pratipadikam or the angam is akarantam हरि ओम् महोदय इनिन् प्रत्ययान्त शब्दाः हलन्त शब्दाः वा सामान्यतया न वा आम् आम् नकारान्तशब्दः नकारान्तप्रातिपदिकम् अस्तु महोदय अस्तु महोदय इनि प्रत्यये इकारः गच्छति नकारः अपि गच्छति आम् केवलम् इन् इत्येव भवति इन् इकारः अनन्तरं नकारः एव भवति नकारः तिष्ठति वा गच्छति तत्र नकारद्वयम् अस्ति खलु इनिन् इत्यत्र प्रथमः नकारः तिष्ठति द्वितीयः इकारः गच्छति इनिन् प्रत्ययः इनिन् अस्ति इनिन् आम् यस् अत्र इकारः गच्छति प्रथम इकारः गच्छति न अन्तिम इकारः अन्तिमनकारः ओ अन्तिम इकार अन्तिमनकार actually this is a pratyaya it's in plus in but the second in goes off in short so one in remains and that combines with that jnana and forms jnanin jnanin yes jnana plus in jnanin astu so when you say jnani or dehi generally it means deha belongs to that person or deha is within him so generally dehi is used to specify the atma in the Bhagavad Gita so that means the body belongs to atma and that meaning the dehi word is used let's go on to the next one atra abhyasah यतोदाहरणं तद्धितान्तानि पदानि लिखत सो विभूतिः अस्य अस्मिन् वा अस्ति इति विभूतिमान् विभूतिमति विभूतिमत् एवं त्रिषु लिङ्गेषु अस्माभिः वक्तव्यम् सो कैन वी ट्राई टू कैन वी टेक एंड ट्राई दम दोषः अस्य अस्मिन् दोषः अस्य अस्मिन् भक्तिः अस्य अस्मिन् वा अस्ति भक्तिमान् भक्तिमती भक्तिमत् भक्तिमान् दोषः भक्तिमती
दोषः अस्ति अस्मिन् वा अस्ति दोषः दोषवान् दोषवती दोषमत् दोषवत् आम् दोषाकारस्य आम् दोषवान् अग्रे गच्छामः हरि ओम् दीप्तिः अस्य अस्मिन् वा अस्ति इति दीप्तिमान् दीप्तिमती दीप्तिमत् ज्ञानम् अस्य अस्मिन् वा अस्ति इति ज्ञानवान् ज्ञानवती ज्ञानवत् हरि ओम् धीः अस्य अस्मिन् वा अस्ति धीमान् धीमती धीमत् प्रतापः अस्य अस्मिन् वा अस्ति प्रतापवान् प्रतापवती प्रतापवत् समीचीनम् बुद्धि अस्य अस्मिन् वा अस्ति बुद्धिमान् बुद्धिमती बुद्धिमत् श्रद्धा अस्य अस्मिन् वा अस्ति श्रद्धावान् श्रद्धावती श्रद्धावत् समीचीनम् हेतु अस्य अस्मिन् वा अस्ति हेतुमान् हेतुमती हेतुमत् भगः अस्य अस्मिन् वा अस्ति भगवान् भगवती भगवत् अग्रे यथोदाहरणं तद्धितान्तानि पदानि लिखत दण्डः अस्य अस्ति इति दण्डी दण्डवान् अत्र दण्ड इति इनिन् प्रत्यये कृते दण्डी दण्डिन् इति प्रातिपदिकं पुनः प्रथमाविभक्तौ दण्डी इति रूपं भवति पुनः पुंलिङ्गे मतुप्रत्यये दण्डवान् इति रूपं देहः अस्य अस्ति इति देही इति इनिन् प्रत्यये पुनः देहवान् इति मतुप्रत्यये एवं वयं वदामः रागः अस्य अस्ति इति रागी रागवान् रागवान् भोगः अस्य अस्ति इति भोगी भोगवत् भोगवान् एव भोगवान् अस्तु भोगवान् मौनम् अस्य अस्ति इति मौनी त्याग त्यागः अस्य अस्ति इति त्यागी त्यागवान् मौनम् अस्य अस्ति इति मौनी मौनवान् समीचीनम् किरीटम् अस्य अस्ति इति किरीटी किरीटवान् सन्यासः अस्य अस्ति इति सन्यासी सन्यासी सन्यासवान् सन्यासवान् आम् आम् समीचीनम् शशः अस्य अस्ति इति शशी शशः शशवान् शशवान् आम् संयमः अस्य अस्ति इति संयमी संयमवान् समीचीनम् आम् अस्तु इदानीम् अग्रिमे अर्थे अत्र भावार्थे विद्यमानानां प्रत्ययानां पठनम् इदानीम् अत्र भावार्थे पञ्चप्रत्ययाः सन्ति त्वा तल् शै अण् ऐ एवं पञ्चप्रत्ययाः प्रथमं भावार्थे त्वा प्रत्ययः सो एतादृशरूपं भवद्भिः बहुवारं दृष्टं स्यात् अत्र उदाहरणं भवति त्वा सामान्यतया अत्र मदुपर्थे किं भवति अर्थः कः अर्थः भवति इत्युक्ते अस्य वा अस्मिन् वा अस्ति इति
अर्थः भवति तत्र किम् अस्ति किम् अस्मिन् अस्ति किम् अस्य अस्ति तत्र किं नो चेत् तत्र विद्यमानः भावः कः इति पृच्छामश्चेत् तादृशभावद्योतने अत्र एते प्रत्ययाः तत्र भवन्ति so bhava is just a characteristics of a particular object or the person or characteristics of anything the particular guna right what do we call it as so if you want to say highlight the guna or if you want to just specify the guna of something that is generally called as bhava then we can use one of these pratyas example shatru plus tva shatrutvam so meaning shatru is an enemy and the qualities of enemy is called as shatrutvam and sat plus tva sattvam like that we can add tva for any you can add this to any pratipadikam it's again a open pratipadikam open pratyaya for you all to create any new pratipadikams and again when we add tva pratyaya you have to ensure that the previous if there is again takara present the double takara will come so sattvam it's not a single takara it's a double takara that we have to remember so when we say sattvam and mahatvam and all these things there we get double takara first thing and second thing is tva pratyaya will always be in the neuter gender so pumlinge na bhavati strilinge na bhavati napumsakalinge eva bhavati sattvam तथैव महत् प्लस त्वा महत्वम् आमनि प्लस त्वा क्षमतम् अमानि प्लस त्वा अमानित्वम् अदम्भि प्लस त्वा अदम्भित्वम् एवं रूपाणि भवन्ति so this is little easier we have seen the words with twa so it's not so complex to understand this अग्रे भावार्थे तल् प्रत्ययः पुनः तल् इति प्रत्ययः भावार्थे एव भवति त्वा इत्यस्य यः अर्थः भवति स एव अर्थः तल् प्रत्ययस्य अपि भवति अत्र तल् इत्यत्र लकारस्य लोपः भवति केवलं तकारः एव भवति परन्तु अत्र तल् प्रत्यये विशेषः कः इत्युक्ते सर्वदा स्त्रीलिङ्गे एव अन्तिमप्रातिपदिकं भवति इति स्मरामः उदाहरणं वर्तते देवस्य भावः इति अर्थे देव प्लस् तल् देवत प्लस स्त्रीलिंगे आकारः भवति अतः देवता इति भवति पुनः सम प्लस ता समता मधुर प्लस ता मधुरता सो एवं रूपाणि भवन्ति so this again we have seen we might have seen definitely in the few Sanskrit sentences like madhurata sundarata samata uttamata so like that astu agre gachamah and the next pratyaya is shine pratyaya so when we say shine the nyakara is at the end the nyakara present in the pratyaya that means the hadi vriddhi will happen when you attach this pratyaya and the remaining all same so let's see some example so durbalasya bhavah ityasmin arthe durbala is the pratipadikam plus shine pratyaya bhavati so dur so there the adi swaraha is ukara ukarasya avkarah atah daur iti bhavati daurbala iti bhavati plus sha tatra shakarah yakarah tayoh lopah bhavati kevalam yakarah eva avasishyate atah daurbalyam iti bhavati punah sarvada shay iti napumsakalinge eva bhavati atah daurbalyam iti rupam punah kleba plus shay क्लैब्यम इति रूपं पुनः समर्थ प्लस क्षय सामर्थ्यम इति शूर प्लस क्षय शौर्यं स्थिर स्थैर्यं विराग वैराग्यं कृपण कार्पण्यं प्रधान प्राधान्यं सुम सौम्यं दक्ष दाक्ष्यं वणिक् वाणिज्यं सूक्ष्म saukshmyam so I think this we are little familiar with few of these words like vairagyam and samarthyam and shauryam and daurbalyam and pradhanyam so these words are we are familiar with
So these words are actually generated with shai pratyaya. Okay, and the meaning is again same. Twa, tal, shai, or an, or I. If they are using the bhavartha, meaning is the same. It expresses the bhava. So any questions so far? तल् प्रत्ययः सर्वदा स्त्रीलिङ्गे एव महोदय सर्वदा सर्वदा षड् सर्वदा नपुंसकलिङ्गमेव नपुंसकलिङ्गे आम् त्वा आल्सो नपुंसकलिङ्गमेव आम् सूरत्वं सत्वम् इत्यादि that is also always नपुंसकलिङ्गे अस्तु Sir, I have one question. You have Shurasya Bhavaha, so you say Shauryam, then Shurata, and Shuratvam. Shuratvam. So all these three to be Tva, Tal, and Shai Pratyaya, but An and Ach doesn't happen for all. You know, all these three forms will come for most of the words, isn't it, sir? Correct. For all these three are kind of open pratyaya. You can add it to anything generally in general. But other and I are little conditionally they are applied actually. Okay. So those two will come only for certain ones, but these three will mostly come for all the words, isn't it? And even for beginners, Twa, Tal are the easier pratyas among other three. Okay. So Twa, Tal, there is no prakriya like no adivriddhi, nothing. We can directly apply them. Yes. Okay. So An and Ach alone will. Again easier, but it involves some adivriddhi and little. But the words are really cool actually. Daurbalyam is much better than Durbalata, Durbalatvam. That sounds. Okay. Okay. Thank you, sir. Agre An and I pratyayah. उदाहरणम् अस्माकं पुस्तके युवन् प्लस् अण् यौवनं कुमार प्लस् ऐ कौमारं कुमारस्य भावः तथैव यूनः भावः. So this is very specific An and I. They are not that easy for any of us to apply these pratyas and generate the bhavartha pratipadikams. So let's just remember these two only for these two pratyas. So next is exercises. यथोदाहरणं तद्धितान्तानि पदानि लिखत. शूरस्य भावः शूरत्वं शूरता शौर्यं तथैव एकस्य भावः एकत्वम् एकता ऐक्यं. प्रधानस्य भावः प्रधानत्वं प्रधानता प्राधान्यं. So एवं रूपाणि भवन्ति. Let's try for two. Let's take and we'll try to solve them. कृपणस्य भावः कृपणत्वं कृपणता कार्पण्यं. निष्कर्मण भावः निष्कर्मत्वं निष्कर्मता and नैष्कर्यं. नैष्कर्म्यं. Okay. Naiškarmyam. And I think there was a question in case of Nakaranta example. This is example for Nakaranta. Nishkarmanaha bhavaha. Nishkarman plus twa or any pratyaya, any tadita pratyaya comes, Nakara goes. So nishkarmatvam, nishkarmata, naishkarmyam. So Nakara goes. So this is example for that. Agree? Let's go to the next one. क्लीबस्य भावः क्लीबत्वं क्लीबता क्लैब्यम्. त्रिगुणस्य भावः त्रिगुणत्वं त्रिगुणता त्रैगुण्यम्. समीचीनम्. दक्षस्य भावः दक्षत्वं दक्षता दाक्ष्यं दाक्ष्यम्. समस्य भावः
समत्वं समता साम्यं साम्यम् आम् वचनं स्थिरस्य भावः स्थिरत्वं स्थिरता स्थिरत्वं स्थिरता स्थैर्यं विरागस्य भावः विरागतत्वं विरागत्वं विरागता वैराग्यम् अत्र विरागत्वम् इति दट्स् नाट् द रैट् प्रोनौन्सियेशन् विरागत्वं विरागता वैराग्यम् okay, next one more important thing I wanted to highlight in the bhavartha pratyas. So as per the general rule, right, any pratipadikam we can attach the bhavartha pratyaya and it can generate another pratipadikam. So if the pratipadikam is already attached with any bhavartha pratyas, you cannot attach again one more bhavartha pratyaya on top of it. Example, madhuryam is a word. So madhuryam means madhu. The bhava of madhu is called as madhuryam with shem pratyaya, right? So madhuryam, if you cannot actually attach one more bhavartha pratyaya on top of it, like madhuryatvam. If you want to make a word like that, that's a wrong one. But we might be thinking that madhuryatvam will actually point to the madhurata, but it's not actually pointing to the madhurata, but it's actually pointing to the bhava of the madhu. It's not actually bhava of the madhu. It's a double bhava. It's getting added there. So that gives a wrong meaning actually. So just this we have to remember when we attach any bhavartha pratyas. We should see if it is already attached. We should not attach it again. Like madhuryatvam va, madhuryatava. They are actually invalid forms. So tateva madhuratvam is there. So madhuratvata, that's again an invalid form. Okay, so but there are words like that. There are in certain cases you may even get double twa pratyaya like madhuratvatvam like that. But that completely gives a different meaning. But that's not the meaning what we expect it to. Okay, so let's not add any double pratyas there. That we will remember there. First, let's move on to the next one. Idamarthe an pratyaya. अत्र अण् इति पुनः सह एव प्रत्ययः पुनः अन्यस्मिन् अर्थे भवति इदम् इति अर्थे. अत्र शरीरस्य इदम् इत्यस्मिन् अर्थे शारीरम् इति अर्थः भवति. अन्यानि उदाहरणानि साङ्ख्यम् इति उदाहरणमस्ति. पुनः मम अयम् इत्यस्मिन् अर्थे अस्मत् प्लस् अण् कृते अस्मद् इत्यस्य मामक इति आदेशः भवति. अतः मामकः इति रूपं भवति. पुनः तव प्लस् अयं तावकः. So it's again very specific form, but you might see these forms like shariram, sankhyam, and these forms we might see in Bhagavad Gita shlokas or in any other Sanskrit sentences. But this is just for your knowledge that even anpratyaya can happen with the idamartha. When you say mamakah, the one who belongs to me is called mamaka. So shariram means one which belongs to the sharira is called shariram. So again, as anpratyaya, the nakara is there. So because it is a nit pratyaya, the adivriddhi happens. The sharira becomes sharira and shariram in napumsakalingam. And most of the case, in general, the shariram and sankhya will be in the napumsakalingam only. Astu. अग्रे गच्छामः. अन्तिमः प्रत्ययः अस्मिन् प्रकरणे पित्रार्थे दामहच् प्रत्ययः. सो पितुः पिता इत्यर्थे दिस् इस् वेरी स्पेसिफिक केस्. पितुः पिता इत्यस्मिन् अर्थे पितृ प्लस् आमहच् इति रूपं प्रत्यये कृते पितामह स्त्रीलिङ्गे पितामही. तथैव मातृ प्लस् आमहच् पुनः अत्र मातामहः मातामही.
So this is just we have in the particular shloka like 112 shloka, the Pitamaha word is used to just to say that there is a Tadita Pratyaya they are called Damahaj that is included in the syllabus. Hari Om. Mahodaya, an and ain pratyaya samanam va yauvanam kaumaram samana arte bhavati va purvasmin Yes, correct. But there is little difference in the Yuva and Kumara, right? But that difference you can get it from the Shabdakosha. But Kumarasya bhavaha kaumaram, Yunaha bhavaha yavanam. Okay. Yeah. But as I said earlier, the pratyas will differ, though the meaning is same, like it is in the bhavartha. Just because the pratipadikas are different, the pratyas which we attach are Mahodaya, in that idamartha, mamaka, mama ayam, from where this ka, from where does it come? So there is no ka comes because Mama. asmad, the adesha itself is mamaka. If asmad shabda comes, the adesha is mamaka, then an pratyaya, on top of that an pratyaya will come. So then adi vriddhi comes like mamaka, then akaraha ante mamakaha. So when, in which cases does this adesha comes at kakara? It's only for it's kakara is not the special. It's kakara does not come alone. It actually comes along with mamaka. So mamaka is the adesha. Complete the 6 varnas what you see, that's a complete adesha for asmad. Oh, for asmad is substituted The with entire mamaka. asmad, entire asmad is replaced with mamaka. Okay, let's move on to the next one. So again, this is again there are again few pratyayas in the Tadita Prakaranam. So they will produce the avyayas. So far whatever you have seen, they are not avyayams. But there are cases what we have seen like madhuryam or madhurata or madhuratvam. In all these cases there is a niyata lingam vartate, but it doesn't mean that it's avyayam. So madhuryam, it's not avyayam because it has a vibhakti forms like madhuryam, madhuryena, madhuryat. So like that we can add vibhakti forms. But when it comes to these pratyayas like tha, tra, taha and da. So when it comes to these pratyayas, then these produce the avyayas that we are doing. Example, tha pratyaya krite yatha, punaha yatra, yataha, yada. So if you remember these words or these avyayams we learned as part of the beginner's course. The same avyayams are produced with the Tadita pratyayas, and tat plus these pratyayas will form tatha, tatra, tataha, tada. And similarly sarva plus these pratyayas sarvatha, sarvatra, sarvataha, sarvada. And kim plus these pratyayas katham, kutra, kutaha, kada, kwa. So kwa is again it means kutra. So and again the last note is below in the below is vyakarane tadita prakaranam atyantam vistrutam tadita pratyaha bhavaha santi pradhanaha kechana eva atra udahritaha rupa samya matram manasi nidhaya yasya kasyapi shabdasya yasya kasyachit tadita pratyasya yojanam na kartavyam yena doshaha sambhaveyuh atra adhika jnanaya vyakarana pustakam ashrayaniyam. So as I said earlier, we cannot use these pratyas as we wish to. We have to just follow the Sishta Prayoga and create the new Pratipadikams and use the pratyas. That's the last note here.
So that's all for today. Thanks for watching this video online. If you have any queries or if you want to interact with teachers or students, log into forum.sanskrit.today. Subscribe to this channel sanskrit.today to watch more videos like this. Share this video with your friends and interested people or group. And if you have any suggestions or feedback, please post it in the comment section below. And finally, like this video. Thank you. Thanks for watching this video online. Let us meet in the next session. Dhanyavadaha.